Illup iluani arsaannermi futsalimi Kroatiami illoqarfimmi Poricimi unammisaqattaarneq maanna naammassingajalerpoq. Ullumikkut kalaallit unammisassaat tassaapput Polen. Taakku unammisassaat imaannaanngitsuupput. Tassa futsalimi nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni Polen qummut ingerlaqarusaartunut ilaavoq. Ullumikkut inissisimaffia tassaavoq nunarsuarmi kakkannerpaat nummer 24-attut inissisimallutik. Taanna sioqqullugu nummer 26-tut inissisimasimagaluarlutik. Taamaattumik ullumikkut kalaallit ilungersuatsitaangaatsiarnissaat ilimagisinnaavarput. Arsartut isaannginneranni arsartut aqqit taajupallassinnaavagut. Ullumikkut anføreriullunilu målimiittuussaaq Malik Hemari. Målmanditut paarlatsissamaata Peter Berthelsen, avalissimasut Henrik Kleist, Nick Reimer, Markus Jensen, Nicky Petersen, Niklas Johansen, William Gantorn, Bastian Rosing, René Eriksen Petersen, Philip Holmene, Carsten Møller Andersen, Kent Jeremiassen kiisalu Niklas Kleist. Taava Polenimiut arsartui målimiittuusut Bartolomé Navrat, Lukas Blasik, avalissimasut Michael Kubik, Mathias Madrias, Patrick Roli, Michael Claus, Jakob Kagol, Mathias Ulsak, Dominik Solecki, Thomas Lutecki, Sebastian Letzak, Christoph Elsner, Elsner taakku, Thomas Kriel, kiisalu Mathias Roviet. Uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Raffaele Del Vecchio, taanna naalagaaffeerannguami San Marinominngaanneersuuvoq, taanna Italiap nunataanit unngusimaneqarluni inissisimavoq, kisiannili immikkut naalagaaffiulluni, nunarsuarmi naalagaaffiit mikinersaasa ilaat. Dommerioqatissaa tassaavoq Thomas Frack, taanna Poleniminngaanneersuulluni. Tassa Futsal Weekimik taallugu unammisaqattaarneq sapaatiummat aallartittoq kalaallit peqataaffigisaat unamminermi siullermi kalaallit Finlandimut unammipput, tassanilu Finlandimiut arfineq-marloraarlutik ajugaapput, kalaallit ataaseraartut. Taava ippassaq kalaallit unammisussaanikuugaluarpaat nunat arabeeqarfimmiusut ilaat Oman. Unammersuarnissalli sioqqutilaarlugit Oman peqataasinnaanani nalunaarmat. Sloveniamiut peqatigiiffiat taarsiullugu peqataatinneqarpoq. Ippassaq unammineq pissanganavissoq naammassivoq. Tassani kalaallit tallimaraarlutik ajugaallutik unammisaat Sloveniaminngaanneersut sisamaraartut. Tassa Bronx Skopje ippassaq kalaallit unammivaat. Taavalu tassa ullumikkut unammisassatik Poleniminngaanneersut iseqatigissallugit piareermata tassa taakku isaanissaat maannakkut utaqqiinnarparput, aajukulu tassa iseriartorput uani unamminermi dommeriusussat iseriartoqatigalugit. Polenimiut uani unamminermi aappaluttunik kiateqassapput, ulluni siuliini kalaallit taartunik kiateqartareerlutik uani unamminermi qaamasunik kiateqassapput. Polenimiut inuiattut ateqarnersuutaat appippoq. Taavalu inuiattut ateqarnersuupput maanna appineqartussanngorpoq. Please stand up for the Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata taavalu unammisussat imminnut ilassereeriarpata tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Tassa takusinnaasatsitut kalaallit arsartui inuusungaatsiarput, taamaattumik suli ukiorpaalunni iligiittut ineriartornissaminnut periarfissaqarluarlutik. Pissanganassaaq taamaattumik ukiut tulliuttut futsalimi nunanut allanut unammisartut malinnaaffiginissaat. Tassa Kroatiami timersortarfimminngaanniit assi siammarterneqartup Kroatiaminngaanniit nunatsinnut apuunniarnerani attavik maannakkut passunneqarpoq, kisianni neriussaagut unammineq up ingerlanerani imaluunniit aallartippallaartinnagu attavik iluarsineqareersimassasoq. Tassa taanna taamatut pisoqarnera TV-passitaanik isumaginnittuusut Kroatiaminngaanneersut eqqumaffigivaat ilisimatinneqareerlutillu. Taavalu tassa unammineq erniinnannguaq aallartittussaassaaq. Tassa illoqarfik unammiffia tassaavoq Poreč, Kroatiami illoqarfiit ilaat. Kroatiap immamut akullersuarmut sineriaani inissisimasoq. Tassa ilisimatitsissutigisinnaavarput assitaata iluarsiniarnissaa eqqarsaatigalugu Kroatiaminngaanniit TV-passitaanik isumaginnittuusut toqqaannaq maanna attaveqarfigineqareermata, taamaattumik neriuppugut erininnarsereernianngitsoq assi maanga nunatsinnut apuunneqartoq iluarsineqarsinnaajumaartoq. Tassa kalaallit sungiusaasoraat René Olsen taavalu maannakkut Kroatiamut angalanermi sungiusaasumut ikiortaroq Christoffer H. Målimiittuusunut sungiusaasoq Lorre Svane, nangiartuisartoq Kenneth Stage, taavalu qasualtsarnikkut sungiusaasuusoq Vivi Fleischer. Nilliaqatigiittoqareeriarpat tassa erniinnannguaq unammineq aallartissinnaassaaq. Tassa kalaallit futsalimi nunanut allanut unammisartut sivisujaamik uninngagallartariaqarnikuupput, corona pissutigalugu 2020 aallartilaartoq marsip qaammataaniit coronap siaruaakkiartornera nunarpassuarnut siaruaammat unammisaqattaarnerpassuit uninngatitaanikuummata, taamaattumik uninngammersoreerlutik maannakkut aallarteqqipput, maannalu Kroatiami unammisaqattaartunik peqataanermikkut killiffissiornertut una peqataaneq atorpaat. Taava tassa neriuutigaarput erniinnannguaq assi Kroatiami illoqarfimmi Porečimi timersortarfimminngaanniit ajunngitsumik maanga nunatsinnut apuussinnaalerumaartoq. Tassa kalaallit arsartuisaaqqi taajoqqissinnaavugut. Unammineq aajuna aallartereersimavoq. Ippassaani Finlandimut unamminermi maluginiarparput kalaallit arsamik tigusiniariartut sassasingaatsiartorujussuarmik Finlandimiut akornusersuinerat aallartittartoq. Takussavarput Polenimiut akornusersuiniarnerat qanoq sassasitsigisumik aallartittarumaarnersoq. Aamma soorluuna timimikkut nukittungaatsiartut Polenimiut. Ajunngivissumik arsaarsigaluarput, taamaattoq sinaatungaaninngaanniit Polenimiut arsamik aallartitsissallutik. Mateusz Maciak, Thomas Lutegimut. Polenimiut junioraanniarnerminni iluatsitsinngitsut sinaatungaaninngaanniit kalaallit maannakkut arsamik aallartittussanngorput. Minutsit 20 marloriarlugit unammineq sivisussuseqartoq qularnanngilaq, tamaviaarfiungaatsiarumaartoq. Niklas Johansen sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, Nick Reimerimut tunniullugu. William Gantorn nummer 15-imik kiatilik aamma isersimaqataavoq. Polenimiut maannakkut periarfissarsiorput. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat målip saavaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsipput. William Gantorn maannakkut periarfissarsiorpoq. William maannakkut Sverigemi unammisartuuvoq. Aana isertitseriarluni periarfissarsinngujulaaraluarpoq. Målimiittuusup siumuinnartariaqarpaa arsaq. Tassa mianersorfigingaatsiartariaqassavaat arsap siumut ingerlanniarnerani arsartut arlallit siuaqataareernerani arsap annaanaveersaarnissaa taama pisoqartillugu isertitseriarnissamut periarfissarsisoqarsinnaasassammat. Polenimiut sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Patrick Hawley arsamik aallartitsissaaq. Tassa atorneqangaatsiartarpoq niu siaarlugu timi atorlugu arsaarneqartaaliorluni arsap arsaarsiniaasussap inugaanut inissillugu iligisaasut arlaannut inissinniarnerat utaqqimaarlugu taamatut futsalimi arsaattoqarnerani eriuseqartoqakkajuttarpoq. Niklas Kleist. Arsaq sinaatungaanut anivoq, taamaattumik Polenimiut arsamik maannakkut aallartitsissanngorput. Minutsit sisimat ingerlareekatapput. Minutsit sukkaq. Tassa futsalimi malittarisassat malillugit imaappoq arsaq anigaangat imaluunniit aallartitseqqittussanngoraangat, aallartitseqqittoqartussanngoraangat nalunaaqutaq unitsikkallarneqartarluni. Nateq aallartinneqalaassasoq dommeriusoq ussersorpoq. Bastian Rosing nummer 11-mik kiatsilik takanna målimiittuusup Malik Hammarip eqqaani nikorfavoq. Miloriutiinnarsinnaavaa siumut. Iliminilli tunisaqarani. Isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarput. Taannali Malik Hammarip asserlualaavippaa. Tassa taamatut niu siaarlugu arsaarsiniaasussap inuaanut inissisimatilaariarlugu iliuuseqarneqarsinnaasut arlalissuusarput tunniutiinnarneqarsinnaavoq imaluunniit illuanut saariutaa isertitseriartoqarsinnaasarluni, taamatut pisoqarnera aatsaaginnaq takuarput. Bastian Rosing assiillualaavippoq, Polenimiut arsartuisi ilaat qeqqanut tunniusseriarnialersoq akornusersuaramiuk, maannakkullu Mathias Patsiak teqeqquaninngaanniit aallartitsissalluni piareerpoq. Carsten Møller Andersen nummer 19-imik kiatsilik aamma maannakkut isersimaqataavoq. Aamma maluginiagassaavoq Polenimiut målimiittuat niaqqumigut illersuuserluni arsarpoq. Tassa futsal timikkut unamminertaqangaatsiartarpoq, taamaattumik sakattaarnertaqarsinnaasarluni. Aammalu piumasaqaataavoq pinngitsooratik kanaarnaveeqquteqassasut, takisuunik alerseqassasut. Arsaq uninngavinngitsoq aallartinneqarsimannguatsiarmat Polenimiut arsamik aallartittussanngortinneqarput. Takannalu nukinnguteqarani Mathias Matsiak arsamik aallartitsiartorpoq. Isuata tungaanut anisimannguatsiarmat teqeqquaniit aallartittussanngortinneqarput. Sakkortungaatsiartorsuarmik iserteriagaq asserluarneqarpoq. Tassa imaappoq inissartitsippallaarnaveersaartariaqarpasipput Polenimiut, isimmitsillaqqittortut arlaliuppata inissaq annertunngitsoq atorlugu soorlu uani isertitseriarnissamut periarfissarsiorniartassappata taanna kalaallit eqqumaffigeqqissaartariaqarpaat. Soorluuna arsaq unikaallassimariartoq sinaatungaaninngaanniit aallartitsinermi Mathias Matsiak nummer 3-mik kiatilik aallartitsisartorigaat Polenimiut. Philip Holmene maannakkut aamma isersimaqataavoq. Tassa taanna mianersuuteqqissaagassaagami nammineq målerisat saannguanni arsaartinnaveersaarnissaq iligissat arlallit siuareerneranni Bastian Rosing nukkilisinneqarsimarpasippoq, taamaattorli taarserneqarnissaminik noqqaarpasigani. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlareerput. Maannamut kalaallit imminnut illersorluarput, taamaattoq Polenimiut måliisa saavanut pisarnerat akuttusoorujussuulluni. Malik Hamari assiilluarpoq aasiit. Kalaallit arsamik aallartitsissapput. René Eriksen Petersen arsaq maannakkut siumoorivoq. Tassa maannamut kalaallit arsarnerat imminut illersorniarnermiittorujussuuvoq. Polenimiut unamminerup aallartinneraninngaanniit arsarneq aquppaat. Minutsit arfinillit ingerlareerput suli isertitsisoqarani. Carsten Møller Andersenip Polenimiut arsartuisi ilaat akornusersorluarmagu. Aajuna arsap annaanerata kingorna Polenimiut isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarnerat. Tassa Polenimiut qaninngortorujussuullutik assersuinermikkut kalaallit junioraanniarnerat akornusersorluartorujussuugaat. Pisarnertut arsap aninerata kingorna Mathias Matsiak takanna arsamik aallartitsiartorpoq. Mathiusi ilikkaqqinnaarlugu nammineq naammassiniarunarpoq. Carsten Møller Andersen arsamik sakkortujaamik eqqorneqarluni. Takanna seeqqorsimammersutsiarpoq. Aamma Qattammut arsaq sakkortujaamik isimmineqaraangat maluginngitsuugassaanavianngilarmi. Henrik Kleist taarsiullugu maannakkut isertinneqarpoq. Tassa tamakkua sillimanngitsoortitsilluni tunniuteriarneqartartut. Qularnanngitsumik unamminermi siullermiit minutsi ataasiunngitsoq Finlandimiut isertitsimmata qanoq tamakkua eqqumaffigineqartariaqartut kalaallit pinngitsooratik eqqartorsimassavaat. Maannalu kalaallit arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugu isuata tungaanut animmat Polenimiut teqeqquani aallartitsissapput. Mathius Matsiak. Aamma isersimangaatsiarniarpasittoq soorlu. Sebastian Litzak. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Thomas Luttikimut tunniullugu. Minutsit arfineq-aappassaat ingerlasoq. Polenimiut arsaq tigummiinnangajavippaat kalaallit arsamik tigusitsiaraangata. Unioqqutitsinermut nalunaarsorneqartumik ilanngunneqartumut kalaallit iliuuseqarput. Henrik Kleist sakattaavallaarmat Polenimiullu arsamik aallartissanngortinneqarlutik. Takannaasiit Mathius Matsiak arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, naterli aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Toqqaannarsinnaavaat Sebastian Litzak. Toqqaannaq misiliigaluarpoq. Kalaallit målimik saavaninngaanniit maannakkut aallartitsissapput. Målit saavani tunniussinerliornersaqqissaarnissaq pingaarutilerujussuuvoq, Polenimiut taama arsaarsiniaatigitillugit. Polenimiut anginertik atorluartarpaat taamaattumik qaangeriaruminaatsinneqartorujussuullutik. Aamma timimikkut nukittorpasipput. Aamma soorluuna målimiittuat inuaraanngitsoq. Powerplay. Polenimiut misilippaat målimiittortik siuaqqateqataatillugu. Takuarput ippassaani Finlandimiut målimiittuat siuaqqataalluni aamma målertoq, taamaattumik målimiittuusut futsalimi isimmitsillaqqeriarlutik aamma isertitseriaqataasartunut ilannguteriasaarsinnaasarput. Sinaatungaani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Bastian Rosing siumut tunniussinermini iluatsitsinngitsoq. Polenimiut arsamik aallartitsissapput. Sakkortuallaamik sakattaasoqarneratsigut unioqqutitsinermut nalunaarsorneqartumik Polenimiut uminnissaq sioqqullugu siullermeerlutik iliuuseqarput. Dommerip arsamik inissiiffigeqqusaanut arsaq pitilaariarlugu. Maannakkut aallartinneqarpoq. Tassa angillutik arsaq attorneqattaaliorlugu Polenimiut arsamik illersuisarneq taanna sungiusimarpasippaat. Paarsilluarnermikkut kalaallit Polenimiut tunioraniarnerat takornarsorsoriaramikku tunniussinerliortippaat. Maannalu målimik saavaninngaanniit aallartitsereerlutik periarfissarsiornialerput. Tassa mianersuutassarujussuaq taanna Ken Jeremiassen. Maannakkut siumoorivoq iliminilli tunisaqarani. Målimiittuusoraasiit maannakkut siuaqataaqqippoq Lukas Platschik. Ken Jeremiassenip arsaq piiginnarlugu. Uminnissaq sioqqullugu arsaannerani piffissaq qiterpaalerpoq Malik Hamari. Aallartilluaqaaraasiit aana periarfissarujussuaq akornuserluareerlugu aamma maani iserteriagaq angissutsinik atorluarlugu aquereeraluarluni tallimanik asserluarpaa. Assut futsali målimiittuullaqqippoq Malik Hamari. René Eriksen Petersen iserteriarsinnaavaa? Ajunngilaq, tassa periarfissaq taama ittut takkukkaangata misigisaqattaartarunik tassa ajunngilluinnarpoq. Aamma René Eriksen Petersen periarfissarsioqqinniaraluarpoq kingulliulluni arsaq anitinnagu attorsimammagu Polenimiut sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitussanngortinneqarput. Arsamik aallarussiniartoqarnerani unioqqutitsisumik iliuuseqartoqarsimasoq dommeri nalunaarpoq. Kikkuussappat aallartitsisut Polenimiut imaluunniit arsaruna anisimasoq unioqqutitsinermut ilanngunneqartunut nalunaarsorneqartunut taanna ilannguttussaanngilaq. Polenimiunut kisianni soorlu apeqqutaaginnaleqqasoq qaqugu arsaq apuukkumaarnersoq isertitseriarnerpaalussuanngorpaat maannamut. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni piffissap qiterpaareernerani. Nukipparujussuit kalaallit atorpaat imminut illersorniarnermi. Teqeqquaniit Polenimiut arsamik aallartitsissapput. Mathiusiaasiit. Paarlatsissamaatit atorluarnissaat uani unamminermi kalaallinut pingaarutilerujussuuvoq. Kuisersimasuusut soorunami Nick Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq arsamik aallartitseriaasoqalernerani qanippallaamik inissisimasimanguatsiarmat. Akornusersuivallaartutut immaqa dommerip nalilersimannguatsiarlugu taamaasilluni mianersoqqussummik nittaavigivaa. Tassa kalaallit ataqatigiissumik tunioraanniarnertik ajornartorsiutigisorujussuuaat maanna muminnissaq sioqqullugu arsarnermi Polenimiut arsaq immaqa 90 procent pallipajaarlugu arsaq tigummivaat. Tassa taama assersuiniartoqartigitillugu aamma pingaarutilerujussuuvoq arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniartarnissaat. Imminut illersortarneq. Polenimiut aamma pikkoriffiisa ilinnguatsiaramikku. Kalaallit muminnissaq sioqqullugu unioqqutitsinerisa aappaat. William Gantzhorn arsamik aallartitsivoq. Isertitseriarnissamut kalaallit periarfissarsingajalluinnarput. Sinaatungaaniilli maannakkut arsamik aallartissanngortinneqarlutik. Maqaana. Ai. Niklas Johansen. Ajunngivissumik periarfissarsigaluarpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Kalaallit arsaarsillattaalerput aamma maannakkut. Team timeout piumasarineqarpoq. Ajukualu Polenimiut isertitsingajallattaaneri arlalissuupput. Polenimiut muminnissaq sioqqullugu isertitsingajattarneri Malik Hamariaasiit ullumikkut assorsuaq arsarluarpoq. Tassalu oqaloqatigilaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq, aajuna immaqa Polenimiut periarfissaasa anginersarisaat Malik Hamari periataarluarallartillugu isertitsinermi kinguneqanngitsoortinneqartoq. René Eriksen Petersenip isertitsingajannera takoreeratsigu maanna tassa unammineq toqqaannartumik malinnaaffigeqqissinnaalerparput sinaatungaaninngaanniit. Kalaallit arsamik aallartitsissapput, Kent Jeremiassen takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Eqqarsaat ajunngivikkaluarpoq. Arpariaarnerusimasuuppat taanna ajunngivissumik kalaallit siumut aallarussinerani kinguneqarsimassagaluarpoq. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq, tassa taanna muminnissaq sioqqullugu arsarnerani maannamut arlaliarlugu takusarparput. Arsaarseriaasussap inunngaanut arsaq inissillugu niusiaarlugu timi atorlugu arsaq illersorsinnarlugu periasaartoqarsinnaasarpoq. Taamaasillutik Polenimiut anginertik atorluarpaat. Philip Holmene mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassalu maannamut muminnissaq sioqqullugu unioqqutitsinerat nalunaarsorneqartut pingajuat kalaallinit piliarineqarpoq. Polenimiut maannamut ataasiarlutik nalunaarsorneqartumik unioqqutitsinikuupput. Mathiusi anisimagallarmat Michael Klaus maannakkut arsamik Polenimiuni arsap unitsikkallarneqarnerata kingorna arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Dommerip tikkuaqqasaata nalaanut inissereeriarpat maannakkut arsaq aallartinneqarsinnaanngorpoq. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput muminnissamut. Polenimiut arsarnermut tigummigaatiaraluaqisut kalaallit imminnut illersorluarput. Nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni normu 24-tut inissisimasut isertitsinaveersaartilluarpaat. Taamaattorli namminneq isertitseriarnissamut periarfissarsiniarnertik kalaallit ajornartorsiutigingaatsiarlugu. Målimiittorput Polenimiut maannamut suli isertitsinnginnerannut qujaffigingaatsiartariaqarparput. Iserteriagarpassuupput qassersuanngoraluarnerpat Polenimiut maannamut isertitseriartarneri. Bastian Rosing arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Kent Jeremiassenimullu tunniuteriakkani iluatsinngimmagu maannakkut Polenimiut arsamik aallartiussanngorput. Aajuna illuanut saariutaa iluatsingajalluinnaqqissaarpaat. Qujanartumilli iluatsinnagu. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. René Eriksen Petersen. Sakkortuallaamik sakassisoqarpoq. Taannalu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Polenimiut Jakub Karol Lertaat mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Tassalu muminnissaq sioqqullugu unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut aappaat Polenimiut piliaat. Polenimiut sukkasuumik saassussinissaminut periarfissarsiorput, kalaallilli assersuisarfimminnut inissilluaqqareerput, minutsit arfiniliuinnaapput muminnissamut. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq, assa Malik Hamaripajuk. Torrassuaq. Team timeout. Piumasarineqarpoq. Polenimiut isertitsingajaqattaaginnaavillutik muminnissaq sioqqullugu arsarput. Kalaallit imminnut illersorniarsuarput. Annaasseriartarnermi målimiittorput 100 procenteqqavoq. Aamma Polenimiut taamaapput, taamaattoq kalaallit iserteriagaat amerlanngimmata målimiittuusuni uku unammisuusut marluk eqqarsaatigalugit Malik Hamari takutitsilluarnerujussuuvoq. Aajuna isertitsigaannara kingulleq asserluut periataapallakkami tassani assut. Tassalu Mathias Jersiit sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit tallimat sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Nukipparujussuit qularnanngitsumik kalaallit atorpaat, taamaattumik minutsit qulit missiliorlugit muminnermi oqaloqatigiillunilu anersaartulaarnissaq pisariaqartissannguatsiaqaat. Soorlu aajukua Nick Reimerikkut nikorfaneranni takusinnaavarput måli saannguanni unammisaat anginerupput, taamaattumillu aamma timimikkut oqimaannerullutik assersorniassallugit nukippassuarnik atuinngikkaanni imaasiallaannaq assersugassaassanatik. William Canton. Isertitseriarpoq aamma toqqarluaraluarpai. Ajunngivippoq. Ippassaq aamma taamatut iluatsinnikuuaa. Sloveniamiut arsartartoqatigivinut unamminerminni. Polenimiut arsartuisa ilaat eqqorsinnarlugu arsaq ilaamut apormat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. William Canton dommeriusumit eqqissisarneqarpoq. Kisianni ajunngilaq, killissaa tikillugu akornusersorluarniarlisigit, unioqqutitsinerunngikkunik ajunngilaq. Aamma unioqqutitsinertut nalilerneqanngilaq imatut toqqaannartumik. Unali soorlu frisparkiusinnaarpasikkaluartoq. Tassa arsamik tigumminngitsut tunisassanngujaanngikkaangata arsamik tigummisuusumut siunnerfilimmik tunniussiniarneq kalaallit arsartuinut maannamut ajornartorsiutaangaatsiartarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut, suli isertitsisoqanngilaq. Nunarsuarmi kakkannerpaat 24-attut inissisimasut kalaallit ullumikkut unammivaat Polenimiut. Taamaattumik taama sivisutigisumik isertitsisinnginnera soorunami nersualaagassaavoq, kisianni aamma Polenimiut isertitsinngujuinnaavillutik muminnissaq sioqqullugu arsarput, kalaallit isertitseriarnissamut periarfissarsarneri ikittuinnaallutik, aajuna isertitseriarnissamut periarfissarseqqikkaluarput uniungaatsiarlugilli qujanartumik. René Eriksen Petersen arsamik aallarussiniaraluartoq akornuserneqareersoq, Polenimiut tunioraannertik nangeqqippaat, tassalu aamma arsamik tigumminngitsumik sakattaasoqarmat sisamassaa. Unioqqutitsinermi nalunaarsorneqartumik iliuuseqartoqarpoq. Minutsit pingasut sekundillu 26 amigaataapput muminnissamut. Toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Sebastian Leszczak. Arsamik isimmitsissalluni piareersimavoq. Malik Jamari assiilluarpoq aasiit. Arsaarseriaallaqqipput taama Polenimiut. Tassalu Polenimiut isertitsinera siulleq pivoq, minutsit 17-ingajaat ingerlariillartullu aajuna. Aamma Polenimiut isertitseriaqattaarnerat taama amerlatigitillugit kalaallillu måliisa saavani arsaq inissisimangaatsiartaqattaartillugu apeqqutaaginnaleqqaseq. Qarpasinnikuugami Polenimiut qaqugu isertitsiumaarnersut. Kisiannili aamma kalaallit isertitsinissaminnut periarfissaqallattaapput. Takanna kalaallit arsartuisa ilaat nalavoq, tassa René Eriksen Petersen. Ajoqaaq tassa. Nissimigut aningaatsiarsimarpasippoq taamaattumillu eqisimaartilluni aniartortariaqarluni aamma anniarpasippoq. Ippassaq Sloveniamiut arsaattartoqatigiivinut Bront Skofjemut unamminerminni René Eriksen Petersen assorsuaq arsarluarpoq. Uggornarporlu annernerup kingorna maannakkut anisariaqalermat takussavarput muminnermi piareersinnaassanersoq, kisianni takussavarput qanoq annernera annertutigisimanersoq. Kent Jeremiassen arsamik aallartitseqqaarsoq, Philip Holmene, Malik Jamari. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Malik Jamari arsartut ilaannut niaqqumigut apunnguatsiarami Kent Jeremiasseniluunnguatsiarpoq. Kina sumi nikorfanersoq ariutsisuullatsiannguatsiarlugu arsap asseriarniarnerani imminnut apunnguatsiaramik, taamaattumik Malik Jamari taamalu uani unamminermi arsarluartigisoq pisariaqartinneqartigisorlu. Aningallartariaqalissappat uggornassaqaaq. Naassinnaarneriunniarta anersaartulaannguariarluni takanna niaqqunik patippaa. Målini paarlatsissamaatigiva Peter Berthelsen. Tungiartuisartuusup Kenneth Stagep. Soorluuna isigisaa ajunnginnersoq. Takuniarlugu takanna arlaannik nakkusseqqorpasippaa atuu. Uanga ajoqaaq. Silaminik aalasoorpasittorujussuuvoq takanna. René Eriksen Petersen annernermi kingorna Anisariaqalereersoq. Malik Hammarip taama pisariaqalernera uggornaqaaq. Tassalu taama sivisutigisumik anisimareernikuulluni isersimaqataanngereerluni. Unamminermi tamaviaarfioqisumut ingerlatiinnaavi sekundit siullermiit iserluarniarnissaq ajornakusoortorujussuusinnaavoq. Kisianni aamma kassasserluarsimariaruni neriunniarta Peter Berthelsen aamma piareersimalluarluni maanna unamminermi peqataalersoq. Polenimiut isertitseriarnerparujussui Malik Hammarip asserluaqattaarnikuuai. Aarit Peter Berthelsen måli toqaarluarlugit isertitseriarluaraluarpoq. Philip Holmene. Arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq, tassa Polenimiut arsartuisa pikkoriffigigamikku arsaq tamatigut attunngikkaluarlugu timi atorlugu arsamik ingerlatseriarsittussap akornuseriartarnera taanna arlalippassuariarlutik muminnissaq sioqqullugu arsaannermi iluatseqattaarpaat. Nateq allarterneqariarpat unammineq ingerlaqqissinnaavoq. Uggornaqaarli kalaallit arsartui pingaaruteqarluinnartut marluk René Eriksen Petersen aamma Malik Hamari aningallartariaqalernikuummata annernermik kingunerisaanik. Minutsit marluk missiliuinnarlugit maanna amigaataapput muminnissamut. Minutsit marluinnaapput muminnissamut, Polenimiut minutsit 17-issaanni. Polenimiut tunioraanniarnerat akornusersorluarneqareermat minutsit sinnilaannguarlugu muminnissamut amigaataasut kalaallit arsamik aallartissanngorput. Polenimiut Mateusz Borowiczertaat kimmimmik Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq, Mathiusit marluugamik taakkunani. Tassa mumilluinnalerput. Takussaat muminnerani Kroatiami illoqarfimmi Poriciminngaanniit assit nassiunneqarneranni isumaginnittuusut iluarsiissuteqarniarumaartut timersortarfissuarminngaanniit assip avammut ingerlateqqinniarnera akornuteqallattaalaarami. Taanna ippassarli TV-p assitaanik isumaginnittuusut Poricimi timersortarfimminngaanniit ingerlatitseqqittussat eqqumaffigivaat, tassalu mumilluinnalerput. Tassalu dommeri siggarpoq. Taamaasilluni muminnermi. Polenimiut ataaseraqqallutik siuaqqapput. Kalaallit maannamut suli isertitsinngitsut aamma muminnissaq sioqqullugu arsaannermi kalaallit arsarnerat imminut illorsorniarnermiingaatsiarami. Minutsit qulit missiliorlugit muminnermi oqaloqatigeereeriarpata toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Elite Sport Greenland aamma Grønlandsbanken aningaasaliisoqalugit kalaallit angutit futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami unammineri aallakaatinneqarput.